Igama ngubani bhuti? Igama lami ngisemthembile Luzipho. Leseneme kaLuzipho abantu bayayazi kakhulu emanqindi nabantu bamanqindi. Simthembile kwenzeka ntoni endlini bhuti? Ndibuhlungu because apha ndikhule kule lokutala kwa14 ndikhulela khona. I think lo ndifike 94 ekhaya. Ndikhula pha noTambo nomakhulu lotala kwa14. After ungabe ukusola kwatata ngo2010. Ndiyazi ifamily zinento ifamily zineland conflicts zazo kodwa khabe bemnandi kuthi abasisitata engasekho kodwa usista kaThalo ohlala pha apha kwalapha engingqini kodwa umzoko upha ngaphesheya. After uThwala engasekho ngaya ngokuvana endlini but ndiyabona uba into ingindlu lena sihlala kuyo. Okay, Simthembile, eyona nto ikwenza uba uzosibiza thina it's because oba udad botatakho which is lo uhlala pha kufutshane napha uyanikhupha endlini, uyakukhupha endlini. Uma siqala olhlobo niba ngaphi pha kulanda kubhuti Mvelele? Sibathathu abasaphilayo abayi2 abasweleka abayi2. Aba baphilayo bayi2 babehlala nobhuti Mvelele pha kulandlu. Abantu abakholele pha ndim nobrother wami. Uphi brother wakho yena? Basweleka 2014 ubrother wami. Abantu ababekhule behlala nobhuti Mvelele pha endlini ibe nguwe. Abanye nje bebezihlalela emakwabo mhlawumbe nomama wabo. And usweleka kwakhe ubhuti Mvelele kusheke wena kunye nabani endlini? Kusheke mna endlini lo brother wami noTalo Mncinci. Ubrother wakho lo waswelekayo. Kwenzeka ntoni kuni noba yi3 abashekileyo emveni beswelekile uLanto uMvelele Luzipho? Zange sisevisisane like thina abashekileyo endlini. Andike wazi izinto like izinto uTata ngathi izinto wasibriefa ngazo uTata saphila. Isilake lento ezeka into wayebona kade ngenzeka but usoleka ngazilungisa izinto zezindlu. And akho zale ngqinela mhlambi ngiyakuzazi izinto ezibhalwe phansi. Kodwa wakho wasizama usibriefa nobrother wami esaphila. Ngento umila kunje ngethi yenzeke because after selekile kakube right abendlini because mase ingalofusolwa wazifuna ukhutshwa apha endlini. Senze le operation order ke bamasiphume endlini. Babe sihlale besile 2 room ogalo wethu abangaphandle nole gumbi lakhe. But lo nto lesancedwa ngutata besizeboxer besiphethe besenguye umuntu ongutata kuthi after utata engekho. Bengikhushuta amanqindini. Sancedakala kule operation order ke yanguye operation order mangaphumi asishiye endlini katata wethu. Ihambile ke iminyaka. Imake emkhuluwa. So thetha ngeprotection order benihlala nibayi3 buthe nihlala kakhulu nguwe nebrother yakho kunye notata omncinci wakho which is ibrother kaLuzipho. Now kubani lona unifakela iprotection order ufuna niphume endlini? Ngosister lo kwatata. So kulo sister kaLuzipho ihlala kufutshane pha. Ihlala kufutshane. And isizathu soba athi phumana endlini sithini? And sayazi sona sizathu kodwa ingaprotection order isithi asimamele like isitshayina intsango like asiko right abendlini masiphele pha emagaleni singangena endlini into ezinjalo. Yayinto echoyo lo protection. Endlini kuhlale bani? Esithi efuna kuhlale bani endlini? Efuna kuhlale utata omncinci lona wena okanye wayefuna kuhlale bani? Utata omncinci yena wayengagumuntu yena ongekho like anamfaka kakhulu kule. Wayengekho kule nto lena yena. Waye comfortable uhlala nani? Babesihlala songakakade. Yeah. Okay. Now yaphela injani because udike ngoku ya end up la protection order kufakelwa ijikela yena usisi oba makangasondeli pha kuni. Njalo. So naqhubekeka nahlala ke ngonoba yi3. Njalo. Now uhlala phi ngo? Yalabe mna ndiyohlala emagaleni mna. We end up usuka pha. Ndisuka endlini uyohlala emagaleni ba. Imake ngenxa yantoni? Intoni ekususayo ususileyo pha? Bayandikhupha endlini. Kaloku ubuthe kuthi qala wafaka iprotection order, la protection order yabe ikhaba umama oba mangasondeli. Ubuye wazongena nini ke ngwendlini? Ku-protection order kumantye ndavuma uba ngazoyenza imisebenzi abendlini as umuntu omdala. Kodwa i-protection order ithi makenze umsebenzi ke ngoba after umsebenzi aphinde ngawabuyele kwakhe.
o emveni bani ifakiwe le protection order nani nayo wabuya yena wazocela ukwenza umsebenzi. Ewe phako manje sathela ngolo hlobo la ngazoyenza umsebenzi zomdala endlini. Yeah. Wathi sagqiba ngolo hlobo. Okay. Then wazokwenza umsebenzi. Emveni ngomsebenzi kwenzeka ntoni? Qho isilike ingathi ngoku le nto bandidile le ndawo bantu makenze imisebenzi ngalusebenzisela to advantage yakhe because qho kusenza umsebenzi le misebenzi abahambisani nami namntu uhlala apha endlini. And ya end up ke ngoku njengoba bezokwenza umsebenzi sebehlala ke ngoku okanye kwenzeka ntoni? Ndiyabona ngoku because umsebenzi bunga-7 kaDisemba. Lo uphele uDisemba. Uphele umsebenzi lo mna bunga-7 kaDisemba umsebenzi. Yeah. Nyani ke kakube right nangoko cause kaloku mina ndihlala room lenkulu apha endlini. Yeah. Ubhuti uhlala kwenye room ngapha. Lo msebenzi akasibalisela libe ngumsebenzi wantoni? Umsebenzi wenkomo. Le nkomo ibiyenzelwa ba? Ibiyenzelwa utamkhulu le nkomo. Okay. Utata omkhulu which is utata kaMvelele. Okay. But ngohlobo kwenzeke ngalo kangendithande qala konke andikufuni into ezidibese like ndibe namapolisa kuza kumsebenzi endlini. Yeah. Because ndifike endlini icango yele lephulule room yam for ukwenza lanto ikoyi lophukile. Ndifike iphule ilash kuba bendiyayitshika iroom. Okay. Nalapho ndingabi right banjani ke ngoku uphule ilock yam for room. Wena utshixele into zakho ngaphakathi. Into zam ziphaya room enhlala. Nawe ke ngoba ufuna ungena ubona awukho wena baphula icango. Okay. But emapoliseni ngakwalamini bantu yochaza lento nje liba like alikwazi ukuze namapolisa engumfanele uza kumsebenzi izabafana. Yeke le impahla zami ke bazikhuphele kule room ingenhla encinci. Okay ngiyeke le xa ndiphinda ndifika endlini ayisekho impahla room impahla zami zikhutshulwe phandle apha endlini ngasemva. Yo Ukona nto iTV intoni nezinye izinto into zingafuni uzidibana amanzi like and kukhona impahla zami zonxiba phaya zibekwa ngaseka akushona abahlambi zigciniswe next door ndingathandi. Kodwa into endisindileyo bakusenza umsebenzi apha endlini iza lamapolisa like ndimosha ke ngoku umsebenzi wenziwa apha endlini. Ngiyeke leyo into okay kuba khona bendiqonda kodwa andiyithandanga le nto because into zami ziyawulahleka bhaka kuyasela noselo lam ke emsebenzini. Ukhona amajile ahlamba amanye yabotsutsa kwalapha yadini. Uthatha kwalapha kwezinto zami. Yeah. Okay ndizame ke ezinye uzigciniswe next door ezinye ndingabi right ndihambe. And yonke lento lena bhuti yenziwa ngusister kaMvelele. Uncediswa ngabantwana bakhe kule nto. Ngabantwana bakhe. Mna ndindedwa ngoku kule nto because ubrother walo bendihlala naye akasekho. Wasweleka. Utata omncinci yena. Utata omncinci akomntu unaseyi apha kule nto. Okay. So akafuna uzifaka. Akafuna uzifaka is like naye uqonde uhamba kwela cala. Yeah. Akathethi. Okay. Now lo sisi lona that was uDecember xa sibe kwenzeka lento yomsebenzi. iNDP now ke ngoku xa zikhutshwe izimpahla wazama zingaphandle endlini waphela umsebenzi. Kuthi xa uzibuyisela endlini kwenzeka ntoni? Ndifikele endlini nawe kube nobahle bese kuma 13 14 yagqitha 7 le umsebenzi. Yeah. Okay ke sebehlele ngokuhlele bemkile abantu sokuhlele nje ngabantu kwelikhaya. Yeah. Ndifike ngoba ndiza kubuyela elanikelwe Romini ba umsebenzi ugqithile. Iqalele apho le nto. Yeah. Ndifike kumzukulwana wakhe apha behleli nechomi akaphetane room ke bengqanqele. Ndifike ke kuba ndizama ubuyisela into zami xa ndiphume ndifonele ngomnye umfana. Kwisa eJopi naye ndosabela loo nto leyo. Xa ndiphinda ndibuye hayibo ufonele ulanto kwauntombi yakhe. Intombi yakhe umdala ungophambili lapha kulongo 77 kanje 75 uDosi. Xa ndibuyele endlini bayandikhupha endlini. Uyandinyola ulanto kwaudaba olona uba phuma apha uzuhlala apha ntontoni uyayibona. And besifonela umamakho asikuqondiwe kakuhle nobungu walapha asikufuni apha into ezinjalo bandityhova and ke ukulwa nabo kwam bazobahamba bona. Yeah. So the only thing as I mandiyenza mandihambe lo report amapoliseni
because lo muntu ndikhupha njani kodwa une-protection order apha angazowenza umsebenzi aphinde abuyele kwakhe ndikhupha njani ngolu hlobo ndihambe loo report amapolisa ndiyovula ikheyisi zize livula neefolo into zam ezi zilahlekileyo ndazifota ke ndibaboni ndizama umbonisa kusisilona phaa ndiyoripota kuyo into zam zithe sangathi yitipu maluzitipini into zam ezinye zilahlekile ndizibone ezinye into zam nee-tools zam ezibani umuntu uphila ngozisebenzela awu athina amapolisa bhuti ivuliwe ikheyisi ivuliwe ikheyisi yangena imessage kum efowunini okay qha ethi kucweco ngemini ethile qha le message le message ngathi ibichaza ukuthi uyococa yena andibizwe ngamna ngathi ndaya ekhoti ndafika ndahlala ekhoti ndambona naye ekhoti wangena ekhoti ndaphinda ndabona ephume ehamba ndiyakhanga qha ndiphinde ndizame uyobuza ngokuphaya ekhoti uba kwenzeka njani ngale case yam kuba mna ndikhutshwe endlini ngumntu one-protection order ngoku yenzeka njani le nto okay kungena imessage kum efowunini ngokuthi ethi icase ilantuka like ichithiwe icase kungena imessage kum etshoyo ndifowunela umcuphi ke ngolona bendovula kwicase alo mcuphi noma kaloku xa icase ichithiwe mna ndisayingeni mna isekucala likamatyi ngoku icase ndizame ukudibana nomatyi ke lona bephethe ityala uba kwenzeka njani ke ngoba mna ndiqhutywe ngolu hlobo kodwa ijustice mna ndibona uba ityala mthwali njani ndizama ucacisa ke isitori sam apha athi omatyi no mna manzo ndichazayo uba indlu lena ndikhutshwe kuye katatam so mna ngoku mna ndikhutshwe endlini ndim lo funeka ehle nyuka kangoko ilungise izinto wayelibona behleli phaya ndikhutshwe mna ndihambe ndihlala emagaleni ithi ndifuna loo rent amagali nge-350 lena mna ndifama ndithenga ngayo i-350 le-350 le grant ndiphila ngayo le 350 ndiphila ngayo unalo hlala emagaleni walo nyana wakhe lena ndikhuphile mfake pha endlini ehlala pha endlini yena mna ndihambe ndihlala bako hayi hayi but now iyavakala mkhuluwa and ibuhlungu esi story sakho and now to ebantwini wena bra utatakho was i-former South African champion and wayi-idol masithi wayengumuntu oyithandwa kakhulu ngabantu bamanqindi balapho and it's just a pity just uba unyanakhe akhutshwe endlini yakhe ayithengileyo but it's sesi story ezisitsho sisasive kwelakho icala we hoping uba mhlambi ke nomlantika udadebo Mveleli uzoyisinike silakhe icala le story oba kutheni ade akhuphe abantwana bakamveleli ngaphandle you are the one oshekileyo nawo ongenandawo yohlala and uhamba uyohlala ngaphandle to kubantu bamanqindi bhuti ababemthanda utatakho to kwi-community or kubantu balapha eBuffalo City uthini kubo for ucela uncedo hayi kodwa it's like i-justice like umthetho bendiqonda uba uzawungenelela nawo apha because abahlali endihlala abahlali endihlala nabo apho ndihlala khona ndikhula apha ndihlala apha bayandazi ngoku abapha ekuhlaleni abahlali babakweliphi icala ngaba bakwelicala likamama okanye bakwicala lakho abakusupport at all abantu abadala bayandisapota abandikhulela kubo ekuhlaleni bayandazi ndikhule ndihlala apha andiunderstand indlela ikheyisi yam ihamba ngayo apha mna ndihambe ndiqala ngihlala emagaleni ndikhutshwe endlini but khutshwa njani lo protection order apha endlini andikhuphe mna like ayenzi sense but ayenzi sense and ibe worse ke ngoku xa i-family member lo mntu lona uyakwazi uba wawukhula utatakho uswelekile uphaya nihlala phaya and now ngenxa bengekho utatakho uthatha advantage zoyithatha lo hlobo ohlobo uyibeka ngalo you understand uthatha advantage oba makakhuphele ngaphandle endlini ayofaka abantwana bakhe abangadingi indawo ohlala wena mawuhambe uyorenda ke ngoku emagaleni uyothini so I would say mna to i-community especially abantu ebebelandika bamanqindi abamaziyo ubhuti Mveleli banide wabayingenelele lento lena ewe istory si one sided
sive icala lakho lilodwa but elicala kwaloba lilodwa bimele balixoxwa ungaphakathi endlini ungathi uhamba uyokhangela indawo utatakho abe yena wayethenge indlu mhlambi ke yazi abantu bamanqindi izinto azikho serious and mhlambi kwa le umuntu akuthiwa izane documents eziprove uba yekatatakho le ndlu utatakho wayehlala pha what other documents bozifunayo eyoba bayazi ukuba zange igqitywe i-title deed mhlambi zange finalize usoleke umveleli iland i-title deeds zingekabikho segameni lakhe but the mere fact that uba yindlu ebihlala utatakho whether ibilegali whether intoni utatakho umveleli bayayazi abantu bapha yayithengwa ngutatakho indlu now lona ungenayo as usister wakhe ungena on what grounds but we are looking forward ukuva kuye ukuba lento uyenza ngaboni and sesithi now utata kwangazange afune DNA esithi yena now akakuthembi ufuna iDNA for leyo into ukhulele phakulandlu utata ko never ayiquestionishe indaba yakho yoba ungowaphaya but now ngenxa yoba kukho lento alendlu kuvela izinto oba funeka kuze neDNA for leyo into if bayakudoubt akutheni bangayoyenza ngokwabo and if uyileyo into utata kwakho akutheni angazange ayirequest understand iDNA yena but nevertheless I hope abantu bamanqindi I hope abantu be-community base-Buffalo City and ubona ndisixhumele esi story it's one of izitori esingekho rare i-former boxers zishiya kulolu hlobo i-former boxers xa seziyekile ukulanda ukulwa ziyekile uba zi-champions i-situations balolo hlobo and i-community bezibaqhwabela izandla exesha bebewina bengabantu right benejomi ezininzi and now that engekhoyo and the situation yakhe ilolu hlobo no one okwaziyo ungenelela so ibimela sicela kuzo the fraternities as ubuntu boxing fraternity here former boxers they supposed to take ilandika izilolo hlobo i-cases zilolo hlobo but nabo nizokhe ba-engage about le situation kalandika yenzala kabhuti Mveleli Luzipho uba bathini ngayo ingaba bayayazi na i-situation elolu hlobo manibulele manibhuti ngexesha lakho for uba uzobeka istory sakho masithembe uba abantu bazoza bazokunika i-support and especially abantu bamanqindi because into yamanqindi lena and I hope ifamily yakaluzipho in general yonke bazoza bazobeka i-solution oba ithwane into ye-solution especially to ungcolisa igama kungcolisa igama likaMveleli lokuthatha abantwana bakhe bakhutshelwe estratweni ngenxa beswelekile yena uqine landela sinethemba bhuti and ungayeki ukulwa enkosi ngexesha lakho kwaza kufumaneka khona okay masithi ke sinethemba kukho umuntu ofuna unceda umuntu ofuna usimamelisa kakuhle esi story sikaMveleli Luzipho nabantwana bakhe abakhutshwayo or kukho abantu bamanqindi abafuna uassista wena bangufumaneka kanjani number yam ye-cellphone yes 078 yeah 070 9614 kayiphinde 078 070 9614 okay nabe ndifumaneka kuyo leyo and kweligala ubhote kulo mhlambi kulo area uhlala kuyo ungamdirector uthi andawo lamagale ufumaneka kuwo in case umuntu akakufumani akayo 15 esiqethini ayo 15 NU15 ndambona 15 usembekweni so xa usembekweni pha ezantsi uyahla pha ngathi uyelanteni embekweni pha kwezi after la blorho nje uwela iya imbokela sesasiqithe esithetha ngaso okay so uyafumaneka napha yafumaneka napha but hayi ndihleli pha inhliziyo yami ibhlungu kodwa no I think abantu they will come through don't so stress kakhulu they will come through bazoncedisa kakhulu and yeah I think ileyo man esifunayo mina mama yakho number ne masiqale ngawe ke mkhulu wa wena ungubani igama lakho okay ndinguthukela Mbeki okay and uyintoni apha kuSinethemba uSimthembile sorry ndalithanda liphutha kakhulu uSimthembile uyintoni apha kuwe uzalwa ngusister wami okay mina ndi-last born ekhaya siba yi4 ekhaya mina ndi-last born usister wakhe ngowesibini kutata
Okay. emtshadweni. Okay. Yes. Buti njenge umalume kaSimthembile le dispute iza nomama no London no dado bawo ka London kaSimthembile oba iDNA test uSimthembile ngumntana kaMvelele ngokwazi kwakho. Tata, mna ndikhula lentwana ndayigqibela mna zisekhona ifoto zayo I think. Isencinci uyigqibela kwami. La nongayazi ke nawe ungumntana ngela xesha. Yeah. Ubone ngumntana sengabonakali apha ekhayeni. Yeah. Kanti lentwana ithathiwe ngumama wayo since umama wayo wayefunda ngela xesha. Yeah. Ayizalayo kanti uyithathile wayibuyisela kutata wayo Which is Umveleli. Apha ekukhuleni kwami ke ndiphele ndi-understand ke ndiyiva lento uba manje wagoduswa lo mntana. Okay. Wasiwa kutata wakhe. So ndafuna le ndawo ke ahlala kuyo phaa kulo Mveleni. Yeah. Ndathi ndafumana hayi nako hayi nako umntana hayi ndaxola ke hayi intwana yami hey indala ihleli nomakhulu notamkhulu wayo nomakhulu wayo. Yeah. So all in all mkhulu wazange kubekho kwa dispute ethi ayingomntana kaMveleli hayi tata because wayekhule umakhulu waye ihleli nomakhulu waye ihleli notata waye and now tool ezinto zivela ngoku it's about indlu lento ndizamile it's about umkhupha umntana endlini. Hey buti lento kuthiwa kukhohlakala. Yeah. Kukhohlakala and ke ngoku ukhohlakala kwanamhlanje abantu ngoku sebethatha advantage kwiicase ezinje. Yeah. Mnanzawutsho ndithi mhlambi umama ndiyam-understanda lona ke ungudabawo that uba unabantwana abaninzi. Uyayibona ngoku and abantwana abaninzi bakhe ngoku futhi abe nabafana ke ngoku kwalapha abantwaneni and abafana ke ngoku I think mna ubafunela indawo since kugcwele phaa kuyendlini. Uyayibona ufuna ukuphungula inani. Yeah. Abanye bayohlala phaa ngohlobo endibona ngalo. And now uyenza at the expense of abantwana bakalozipho bakamveleni. And mkhuluwa kule case wena ukuze cause nangoku for uba akwazi lo mfana uzothetha sikwazi umfumana ibe nguwe olandikayo. Ibe ndimucelayo umcelayo bakwazi bengabaweli kwa uba mayivele le but uncedo liyanideka and nawe awuyo part of la family awunokwazi uyongena kwinto zakalusi. Yeah. But masithi ke kukho abanye abantu mkhuluwa ulanto uSimthembile akafumaneki abanye abantu bangacontacta kanjani nawe mhlawumbe banqinisisa apha kuwe as a family member. Wema tata eziba ke utata wakhe well known. Yeah. Umveleli uZipho undithandile ukuthetha ke ngoba ke besaziwa kakhulu boxer futhi enabantu ababalekileyo abahamba naye abamthandayo ngela xesha ya understand. So ingase at least silifumana uncedo yaqonda noba kuphi na umuntu onothi asifumane si story. Yeah. Yaqonda futhi uncedo olukhawulezileyo. Inamba yami ke ndiyafumaneka ku 081 027 0878. Mandiyiphinde tata u081 027 0878. Okay. Inamba ndifumaneka kuyo. Khuluwa masibulele man kwangale into omnye umuntu uzothi awuyenzela kuba ingabantwana besister yakhe whether I mean ingena kanjani abantwana besister wakho kuthiwa nangu uyohlala emagaleni because zezinto ziyenza abafana abancinci ubabone beyongena kwi-drugs and uyabonakala nokuSimthembile useklini yena ayingomuntu we-drugs umuntu we-sport so if ilandika i-community le yamanqindi wakasaboxi ngoku mhlambi zezinye zezinto ezimenza uba mangabe saboxa ngoku because I still remember awuyeka nguyi-professional Simthembile. Yeah, uyeke i-professional because ndiyakhumbula igama lakhe ndiliva nami ndiyasithanda kakhulu amanqindi lawo. Ndiyakhumbula igama lakhe kuthiwa ngunyana kaLandleni kaMveleli lona understand and he was a promising boxer njengotatakhe and now umbono ba ungena kule frustration and abantu bamanqindi abantu besport abangeneleli they understand and especially to
kwifamily I mean kwi-contribution utata wakhe ayenzileyo to amanqindini apha eBuffalo City inida i-community yamanqindi izame uzomamela asisithi andithi istory sakhe si-right but makhe ize izomamela oba kwenzeka ntoni mhlambi ngobakho kwayo izovela inyani oba kwenzeke ntoni for uba ulandika uSimthembile akhutshwe endlini masibulele mkhulu ngexesha lakho hope ifamily nayo mani ikwazi uqina imsupport umntana because uyayibona situation yakhe njani na sibulele kwangale into niyenzileyo enkosi mkhulu